Ia whaatalo whaatu fo I le nei fo I tae au mātango fie. Ina ua ala whai mai fo I whanunga le lei o le nei fo I aso sapati. Wha fo I sia mailo tau so I fua manuia. Ia pa ia re tātou e kāle sia I le sua lau sunga le whawhengainga ma le tinao le ngā luenga. Sua fo I le au whai ngā luenga. Te inane le loa le tātou e kāle sia. Ia iona tūlanga whaalupe. Ia mālo le so I fua maua mālo fo I tae au manuia. Ia I nei fo I aso sapa I o le li. Ia le ngata I lea e whaatalo whaatu fo I le su maio na ia tātou wō ma paanga. Ia o I lātou fo I wa ma avea le nei a tāpua inga. Ia le e whaka sāi u tā nei. Ia ma tāpua inga tātou te le lotu whaatasia I le nei a sā. I le au sā ma le au sā. Vi ere lofa ma le anga le leo le tapa au siri le langi. Ia ono le nei fo I ua taita ina mailo tō soifua. Ia I le nei au sā muni muli o le nei māsina no na lima. Ia o le tausanga lua afe lua se folu. Ia wha manui na pea le suafa o le sirisiri ese. Ona ua wha sopoloa lo tō soifua I le nei tai au fau. O tafa mai ata o tau le lei. O fetalia I fo I mea la uma o le foafoanga. Ina ua malei fua mai le langi matafi. Ai le o le ngā solo o ao le langi. O tele lava upu I manu. Ai titi I mala. O te vivi I atu I ate oele li ie. Malo loto atoa. O te tau fo I au vavenga uma. Te o tātou mo moli la au I fongaa. O le sao ninga I le nei asu sapati. O le asu sao le pentekoso. O le ata I taina I tātou le sunga I le whaife au. Whanofo ainga. Tu ia ana sa nganga. Ia mai le e whaka sa I u tā nei. Ia wha manuia. Ma wha pa ia ina lau wha fonga I le nei tai au. Awa ua tele le alofa o le atua mo I tātou. Awa ia ne I tau wale le mafua o le pua ngai anga noa. Ne I tū wale le pule tō wa I o tātou lima. Awa o tā ua lava o le tautua. Ina ne I o tātou tango fua ai toi le ngā. Awa na sema so tātou tae au a fua. A o lea ua tali le atua. Wa tātou sapi ai nei na ua tongo ma lama o le aso fau. I le pule anga le leia le mataisili. Sisia I lunga lau pola na tū. Ma tālo siapo whasau. Ai ala maia. Se o tātou mo moli la palapa o malo. I le mata I sau siri ese o le na whaia le langi. A toa ma le lau langi ma mea uma wa tumuai. O maia se o tātou tāpua I atu I le atua. I le suafa le tamā, le alo ma le ngang sā. Amene. Yeah.
Ua tali mai o ia, ua fai mai ia tau. O lo whape mai. O le fionga le nei a le li ia seru pa pelu. O lo whape mai. E le o le fitafita. E le o le malosi. A o lo wanganga u feta lai mai ai le li o au. Se yo tātou te talo. Ma nawa maia le mana o lo wanganga pa ia yo mātou loto manei. A o whaasifo atu lo nuu malau e kalesia se ia o mātou tā puai i lau fio. O la mātou o lenga le ali ie. E vai lava le tangata. A o mātou te talo ma whaatangisia lo wa lofa mai. Se i awina ifo le mana lo wa nganga mo i mātou umalawa. Na ia tofusia i mātou i au manuia. Ma i au mātou whaia i le nei tāpua inga. I le nganga ma le wha maoni lava. Ma i ai uatu mea uma mātou te whaia. E wha tele na aisevi inga o lau fio. O la mātou o lenga ma le wala au lea lo mātou matai. E ala lava i suafa manu malo Yesu ke liso lo mātou o li whaola. Ua o mātou o le ma wala au atuai. Amene. O le au tātou pipese i le pese o saunia. O le vi inga o le atua. Vamos
O maia, se i o tātou wifo ma pūno nou i luma o le li. E ala i le tātou te talo. Tātou wifo ma te talo. Le atua whaavavaue, o le atua lava la ua fia o le alofa ma le alofa muti muti vale. O le atua foa la ua fio, a wana e foa ina mea umai le langi a toa ma le neila lo langi. O loma malu malo pa ia, e tu maulava e o i le whaavavau. A o mato o atu i la ua fio i le neitai au fou, o le tae au e whaia mo i matou malau whanau whatuatua i le lalolangi. Se i o matou tā puai, ma ofo i nā atu le tau langa o le whaafetai e afua mai o matou loto. Le atua matou tele fesilingia lo whamaoni. Matou tele fesilingia lo walofa. Le anga o le alofa e mai ai le vavau e o i le whaavavau. Au o matou alanga ina le anganga o le whaafetai tele le neitai au. Ina ua tuana i atu le pongi sā maona whingta. Ina ua tongo ma lama o le aso fou. O le aso wa e whaia mo i matou uma. Se ia o matou tā pua i atu i lau fia. Wa matou whaafetai i lau pule. O lau pule anga le leile soifua ma lo matou wola. O lau nuu ma lau e kalesia. O lo matou ta ma le tina wha le anganga ma le ainga. O nai o matou matua tausi. A wā o lau tausinga. Ua maua lunga lava lea. E o fo i le au te lenga o le kalesia o lava i a matou whanau. Le ali ie whaafetai ua tala manuia le neitai au fou. Ina ua le aise tala e whaanono ai o matou wola. Ua nao le alanga o le fia ua whaatupuina. E ala ila matou moli mau mautinoa. I lou au whaatasi ma lou tausi mai mo i matou uma. A tonu foi o lea la matou whaafetai. E whaafetai ai ona o nai a matou wō ma a inga ma au mea ma mai. O lo o matou o whaitapua inga pēr i lea so sā ma lea so sā. Lea tua whaafetai. Ai lava o tala manuia lo latou soifua. I so se vaenga o le neila lo langi. O au mau mana nofo ai. E mau a lunga lo walofa. E le mawhai o na matou waeina. E le mawhai o na o matou mauruina. Le anga o le alofa e sili sili. A o le alofa na tariti ngai le tangata angasala. Whaafetai tele lo matou mutai. E ui fo ina tutupu mai whaalawe lave. Ai maise o mea matautia ua matou moli mawina i neio na aso. A ua le pea ai lo wamana ia ina peo lo matou wola. Ua matou moli mau i tutono le nei atu nuu o matou o au mawai. Le atua ua tele whaingata. Ua tele puapua ngā. Ua tutupu mai leva i panoa ma leva i panoa. I le solo te te o tangata. Ua whaalia i la matou wa ai. Ai pei tai le ali ie. O lea lave te tausi ma e alofangia lo matou wola. O lau e kalesia ma nei o matou tangata vai ma le whaatawaa. Whaafetai tele i lau taitainga. Ua whaatau ma mao ia whainga. Ma tau tia ma lo matou wola. Ua le aise soifua e mauma wai. O matou whaafetai foi le ali ie. Ua tuana i atu. Le nava i aso i whaiwa ma tiute o whi au ma ngā luenga. Sa whianga i ai lo nuu. I le ala usu i le tae ao ma le toi foi mai a inga. Ai e alava i le tau singa o nei o matou a inga. Ai maise foi o lau e kalesia ma lau ngā luenga.
Mātou whaafetai fo'i le atua lo mātou mutai. Sai ai nisio nei tina o le nei au lotu. O e sa whaata otolia i le whale mai. Ona o ngase ma wha mai ma tau tia ua pepesi mai. Whaauta le atua i lo walofa. Nea ua tala manuia ua toe fo'i mai tua i ainga. Ina ua e anga le leima e alofa mai. Mātou whaafetai fo'i le atua. E ui na pepesi le nei wha mai ma tau tia i le lalolangi. Wa afia ai fo'i malo mātou wola inu ese. Ai mātou te langona le mawhana whana le pai mai o lo wanganga. Wa e pui ina i mātou i le a afia i ona whaingita. Mātou whaafetai tele le atua lo mātou mutai. A o ai ea le tangata, ua e manatu mai ai. E whaata ua fo'i o mātou loto. Le uinga ma le taula inga o le neia so sata ua. E langona ai le nganga le whaafetai o mātou loto. Le anga e wha manatu mai pea. Le tā ua le pentekoso i o mātou wola. Le tā ua le nganga pa ia ua fioifo mo i mātou. Ina ia liwina o mātou wola. E whaatua na iai. O mea whainga tāma mea tuai. A ia susunu ina o mātou wola. Ina ia avea e whai maola fau. E whea ngai malou pa ia malou mamalu. Whaafetai tele lo mātou mutai. Ine ia wanoa e le au maua. E uia ina to ese lo mātou no nofo ai e ala i lau ekalesia. Ia ale to ese anu poto. Le nei ala leo o whai mawhiso ta inga. O lo mātou wola tāpuai i lau fia. Mātou te whaafetai ai le au nanga. I le tamanei ma le tina. Sauni a pea le nei wha moe. A wālawa le soifua tāpuai o lo nuu malau ekalesia. Whaafetai tele lo mātou ta mā. A whitai ona o awa fionga pa ia e wha manatu pea. I o mātou wola e whai masulu i o mātou wae. A o le malama i o mātou wala. Whaafetai a nganga pa ia. Lou tau to alua ino so mātou vai. Tele taimi e la ngona ai. Ma tau wau ina mou atu le ola whaatua. Pei tai le atua. E tū mau pele ngā luenga mana le nganga. E wha manatu mai mo i mātou. E whautua ina o mātou tangata. Ina ia tatapea i le mo le ala la mātou savalinga. Ma ia awalawa ne i o mātou tu ua lawa fio. A ia o whaatasi ma le mana o lo wanganga. Mātou whaafetai sili le ali ie. No le tau langa na sau nia Yesu Keliso. O lona soifua ato atoa. Na ofo ina mai. Na maliu i le sa taulo. Na toe tu manu malo me le oti ma le tuunga mau. Ina ia mawhai. Ona maua i mātou le whaolatanga. A o le tongi salaina o mātou le anga. Whaafetai tele lo mātou ta maa. Wa e apo ia lo mātou wola. Le whea ngai malo mamalu. Ina ia whai maola. E tā ua i lo finangalo. Whaafetai mo le whaolatanga. Na sau nia Yesu Keliso. O lo mātou wa lii ma lo mātou whaola. Ta wai na whaapeane sa mātou tala. Ia tūma watu le vi inga. Le mamalu ma le whaane tanga i lo suafa. Nei maso umalawa e lea unoa. Ia wa mātou wala au ma te talo lea li ie. E mo mia pea le mana o lo wanganga i lo mātou wola. E talo sia lo nuu malau e kale sia. Na i o mātou mātua whalea nganga ma ainga. Na i o mātou ta māma tutua ma tina. O le au te lenga o le kale sia eo o lava i a mātou whanau. Leli ie se ia e anga le leima e alofa mai. Ia tō mai au manuia i lunga ia i mātou umalawa. Ina ia o mātou maua le saolotonga. A o le fia tele. A o mātou o iai le neila lo langi whenumi ai.
Mātou te talo fo i le li ie. Whaamanuia nei o mātou a inga. O nei a mātou o ma paanga. O o mātou o whai tāpua inga e ala i le nei tāpua inga. Lea tua la lo mātou muta mā. Ia pa i atu au awanga le lei. Ma whaamanuia o whea lava se tafa o le lalolangi. O tāpua i mai ai. Ia o atu au whaamanuianga lo mātou mutai. Mātou te talo fo i le ali ie. Le tele male ano noa i o whaingtā. Wa mātou moli mawina i tu tono le nei atu nuu. O le fau vale. Ai maise o tangata o solo te te. Le ali ie. E le whaingo fia i lo mātou wola. Wa tu tupu ma ua whaana e mai whaingtā. E lama tia ai lo mātou wola ma le soi fua o tangata. O la mātou te talo le ali ie. Wa nao le mana lava o lo wanganga. E maua i aile to a fi maa lia o mātou wola. E lango maa lia ai o mātou langona. E ala i lo whaatasi mai. Mātou te talo fo i le ali ie. Ia whaamanuia i ngā luenga ma whi au. O lo whea ngai ma lo nuu malau e kālesia. O nei ta māma nei tina o whanau foi. I le ala usu i le tae ao ma le toe foi mai a inga. Mātou te talo i ngā luenga o le neiva i aso le a matalia a tae ao. Ia whaama malu peo au anga le lei. Ia ngā nea le tautua e tausiai a inga. E whaapea foi i lau ngā luenga malau e kālesia. Foa i mai le loto te tele. Ina ia o mātou wa ngai pe i luma. A wā o le mauti noa o lo i au ao. E te sauni ai tu waso le lei. Mo i mātou malau whanau. Mātou te talo fo i le ali ie. I le neiva ai tau. I le whaamai e peo na e si la fia. Wā a fia ai le lalolangi o lava i o mātou wola. O la mātou te talo ia e leo leo ma pui pui mai i mātou uma. Ia whaatau ma mao. Lea a fia o lo mātou wola. I le nei whaamai ma tautia. Te talo fo ia e whaamanuia. Ngā luenga o lo whea ngai ma li ima tamai tai fo mai. Ai maise o ilantou. O o whea ngai ma ngā luenga le lei ma ngā luenga la veai. Ai maise lava le pui pui ina o lo mātou wola. Ina ia au noa ma ia whaingta. Whetalai mailo wanganga. Ia ilantou o iai le poto whaapitoa. E sa ili ai ni tonga fitinga au ni vaila au. Ina ia mawhai o na muta. Matafi e sea. Le maa losi o le nei whaamai. Wa lofi ai le lalolangi mo mātou tangata. Mātou ta talo le ali ie. E manatua foi na ia mātou whanau. O ilantou o wa iu le tau mawhai. O ilantou foi o loo iai pea ia o onga. Lea tualo mātou matai. Ia e tausia e ala i le mafutanga malo wanganga. O awha moe moenga o le lumanai. Au a lava te tu la fuai. Lo latou tau mawhai. Ina ia tini ai le manuia. Anga le leima e wha manuia le li ie. I lo latou tau mawhai mo le lumanai. Mātou te talo. E manatua foi i alo ma whanau a lau e kālesia. O iai te tonu o tau tonga whaale malo. Ai maise o whanau o sa moa o lo tāpua ia pea. Ma i latou uma o ofo ina lo latou soifua. I ia foi tau tonga e le whaingo fie. O le te talo pa i atu le mana o lo wanganga. Leo ma pui pui o latou wola. A o whea ngai ma ia whaiwa matiute e le whaingo fie. A wā lava se file mu. E le ngata o le neia tunuu. A o le lalolangi a toa. Mātou te talo lo mātou mutai. Whaamanuia. Ia i lātou o whea ngai ma mai. Tu mau o le tino. E maise lava ina i o mātou te māmātu tua matina. Ua le lava le malosi. Awa na o la ua fio e ou le mana o malava. Se ia e wha malo lo ina ma fua i le ola fau ma le malo si fau. Ina ia avea pea.
o i lātou o e tua i ai ngā luenga maainga, i la lātou fautua ma le tua lalo. Mātou te talo manuia lau e kalesia, i o na ati na e ina e ui na o mātou le au mea fatasi, a o le langona e ofo ina atu le li ie, se ia e fe soa ni mai, ia maua lo mātou loto ngata sitasi, e ngā lulue ai e atia e au fe au, e ala i lau e kalesia. Wa mātou te talo lo mātou mutai, e mana tua pēr sa moa o le atunu e pele i o mātou loto, sa moa na lua, i whainga malo, i e wa vea mataitai, i o atu lo wanga le leima e wha manuia, i a whaasafua la latou tō whawhetu nai, a wase manuia o tangata, whaapea foi pulenga nuu, i a lii mawhai pule, i a iai lo wanganga, taita ina whai unga uma, e ala ile mana o lo wanganga. E maise foi o au e kalesia kerisiano, ia e anga le le ie wa whai mataitai, ai maise o le au whai ngā luanga, ia lele malia pēr le upu fola, ma ia avea e whai ma upu e lave ina ile soi fua o tangata, e le ngata o Samoa, ai o so se tafa o le lalolangi, o lo o au i ai le tala inga. Mātou te talo le li ie, o le nei aso sao le Pentekoso, o le aso sao le nganga pa ia awina ifo le mana o lo nganga, ia awina ifo le afi o lo nganga, ina ia ngā lue pe o mātou loto, ua le whaingo fie lau ngā luenga talai, ua whainga tāma ua tele ona whainga tā e tupu mai, pa waleo la mātou o lenga le li ie, se ia e alofangia le wha moe mana ngā luenga talai a lau kalesia. A wina ifo le mana o lo nganga, na te taita ina me uma, ina ia tonu, ma manuia ai le wha moe o le ngā luenga talai. Mātou wala au ma te talo lo mātou mutai, wha manuia le au nanga nei, i le sunga le au ma le tina, ma le whanau. Ai maiso le tāpena ina peo le nei wha moe, ina ia o lau fi au. I a inga lotu le nei au lotu e whape fo i woma a inga. O e o tāpuai. Ia i ailo wanga le leililingi i fo manuia mai le langi. E ai so se fe au ma so se ngā luenga. O ati na e aile a inga. Mātou te talo lo mātou mutai. Tātou ma oile ne yaso. Tai mai o mātou wola. Ao mātou whalongo fo i lau upu. Feta lai pēr lo wa nganga mo i mātou. Aia, ngā nea pēr, o au lava fionga pa ia. I o mātou wa nganga mo mātou loto. O la mātou te tālo leli ia lo mātou mutai. Aua te tu la fo i la mātou fo launga. E uina o mātou wa ai i whainga tā o lumanai. Aua mātou mauti noa. E te le tu la fo ina le soi fua ma le ola o tangata. Tapu au ina pēr soi fuama lo mātou wola vai i o au. E ato atoa ai la mātou fo launga. Mātou wole ma wala au fo i leli ie. Ia e alofangia. Ia tumu pē i mātou i lo nganga. Iaso ma taimi uma. A o mātou o ola. Ma soi fua i le neila lo langi. Ia o mātou toi mana o leli ie. E le aia se mea lilo i lau sila whanga. O le o lenga e whaiva vale, a wā o mātou mauti noa, o i mātou lava o tangata anga sala. O la mātou o lenga ma le wala au, ia e alofa ma e wha ma ngalo mai i o mātou leanga. E le tau tō lau wina ni o mātou wha le tonu mani masei. A o mea uma wa lona e sila fia. O lo mātou tō i lalo, ia ma mea o mātou whaia e le tusa malau fina ngalo. Ia e alofang ia lo mātou ta mā. Ia wha ma ngalo i mātou. E ala i le maliu, ma le toi tū manu malo Yesu Keliso. O lo mātou o li ma lo mātou whaola. Ia o mātou te tālo ia. E ofo ina atu whatasi mamana o lilo i o mātou wola. E whaia pēlo fina ngalo.
ai aua lava o lo mātou whātau anau. O lo mātou o lenga ma le wāla au e ala i lo suafa Yesu Keliso. O lo mātou o lii ma lo mātou whaola. O mātou o le ma wāla au o tuai nei. Amene. Lau tātou toi sauni le vi inga o le tua, o le pese o saunia. Se o tātou
Whaitau ma whalongolongo ini se upu me la fionga pa ia le atua. Pe ona iei le whaasinonga le tusi whaitawaso le kalesia whaputonga Kerusiano Samoa. Ile nei aso sa. Maua maile le whianga inga fau, ngā luenga le wa apostolo lo nita upu e lua. E whaitawina le whai upu mua e whaangata le whai upu e sfulma le tolu. O le manatu au o le aso, laulau whai wafi. Laulau whai wafi. Whaafafonga mai ia fionga pa ia le atua. Wo atu fo i le aso Pentekoso. Sai ai umalava i la tau le me tasi ma le loto ngatasi. O na whaafose i mai leo le ta'lili mai le langi. Peisa i o le matangi ua angi tele mai. Wa tumu mai le fale sa lato no nofo ai. Wa ilofo ia i la tau o laulau whaiwa peisa i o le afi ua vaivaina. Ua nofo i o lato lunga teito tasi. Wa whaatutu muina fo i la tau umai le nganga pa ia. Wafu ai ona tau tala i ngana ese. Pe ona fo ina mai le nganga. O le ngana ia te i la tau. Sa no nofo i Jerusalema tangata Iuteia. E ua mata tau i le atua. Mai nuu malava o le lalolangi. Wala ngona fo i le nei ta lili. Ona whaapoto mai ai leo le moto tangata. Ua whememe ai. Ina ua taitasi ma whaalongo atu i ate i la tau. Ua tautala mai lana lavanga ngana. Ua sengia uma o lato mauli. Ma lato wofo ai. Ua whai mai. Whauta. E leo kali leia ea i lato uma o e tau te tala mai nei. E whapea foi ona tātou taitasi ma whaalongo atu. I lana lavanga ngana na tupu mai ia. O patia, o me tai, o e lama, ma i lātou e nonofo i Mesopotamia. Ma Iuteia, ma Kapotokia, o i pono ma Asia. O i Ferukia, ma Pafulia, o ai kupito ma ni vaenga o Ripua, ma tua oi ma Kurene. O e ua umau fo i mai Roma. O Iuteia ma e wali ulotu Iuteia. O Kereta ma Arapi, wa tātou whaalongo atu i a te i la tau o lo tau te tala mai i a tātou lavanga ngana. I vā venga o le atua. Ua se ngia o lātou mauli uma. Ma whememe ai i lātou. Ua whetauta ai. Se ale winga o le nei mea. Pe tai o isi ua tau emu i lātou. Ua whape ane. Ua o nāne tangata i le waina fau sua malie. Ia, whaamanuia tele mai le atua. E ala i le tātou whaitau ma whalongolongo i ana fionga pa ia. Ia tu mau ia te ia lo na lava vi inga. Nei maso uma e o lava i le whaavavau. Amene. O te manatu e. O se aso sa tā ua le nei aso sa. Ai mai se foi o le vai tau ua maea whaunga o nisi o le whanau. E ui lava ina ua le whataunu uina e pei ola masani. A o le nganga leo le whaafitai i le atua. Lea lava ua tau manuia. O lo tau whamoe moe. Ia vi ia le atua. Ona o lona anga le lei i nei tau sanga tele. Sa whianga iai ma whanau. Ia ua mai tau wina foi. Le nei vai tau ilo tātou malo tele nei. I le tele ma le ano noai. O whalave lave ma mea o te tupu mai. E ui foi ona o tātou whea ngai ma le wha mai. A u te manatu le kalesia. O wa ainga ia. E a fua ai le aso ma le wha moe moe o le nei aso sa. Toi wha manatu mai lo tātou wola. Le tā ua le Pentekoso. Ai maisei o lana ngā luanga.
Le ngā luenga le mana o le ngang paia. Ua tuina mai mo I tātou. Se whaile tala. Sa iai se urunga lii ma se la tama. O le ainga, se ainga maua lalo ma le mātitiva. Wa alu le soifua le tamamar tina, wa maliu tina. Ona tuaile na o le tamamalo na atali. Le masani le tamamar tina, a soifua tina. O le a le atali. I faa vai tutu mau. Faa kerusiano I le ola le tama. Ese le mana I o le whainga. Na tau papalu ai le soifua tau amata mata o le tamatiti. Na o iai winga le lei faa kerusiano. Ma amata o na fau ailu na ola. Ina ia mawhai o na matua. Matuma wai. Peitai. O le ainga e mātitiva. O le pao au si toia ina. Sa tau selo la ainga malona atari. Ina ua umar soifua o le tina. O whaiwa si toia ina e whaatau mo maiei tupe le ngata o le tau singa le ainga. Ai whaa onga ele tama ina ia manuia. Mai le tala ua. O ina matua le tama. O se tangata ua tula I mai. O se tama ata mai. O se tama e ta ofi. Ia o onga tu maua le tuspai. Ua maua le awa noa e skor sipi ele tama I atunu e mamau. O na alu lea. Ma le fautuanga alon tama. Ata lii. Awa lava. Ni alu ese lo loto ma le atua. O lou tali tonu ma lou whaatua tua I le atua. O le vāvenga le nāle nganga paia. E tau manuia ai lo wha moe sa ili malo. Alu lo tama ua onga. Ai punou lava le tama. Fai wa le talo. Fai wa le tapuai. Fai wa o le tausi ainga. E mei o atu le tama I le aonga. O te lere swinga. Wa o ina ave sea uma mea na o ina ai elon tama. Ina ua ea le soifua ma le ola whanu ese. Ua pewa le manatu mama mawhailo na mawhau le tā ua. Wa o onga le tama. Ua manuia onga le tama. Ua toi taliu mai I lona inga. Ua saule tama ua mau whailonga wata mai. Ua poto. O le ala lea. Pei wana le. Manatu ai. I lona tūlanga o ia o le Samoa malanga nuu malanga ngana ma mea Awa whaasili ia te ia. Le ata mai ua mau e lea o onga. Ua foi mai le tama. Foi mai lona ainga. O la lava e whawhau pasto ina malona pau. Telo taimi. E alu ia pia foi mai. E alu asi to ina e whangota. E lo ave sele o langa. Fi nau. Tu mau pere tali tonunga o le tama. I lona tautua ina o lona ainga. Ai maise o lona. Whea ngai malona atali. Le tama ua foi mai male ata mai ma le poto. Ua whaasau sili foi ona langona I lona ata mai. Se tasi aso. Ruatu le tama e. Talitali noe lona tama. Ia, ua lei longa se upu whaaperetania ma mafa. Ua whasili lona tama. E te lola wingo le upu lora psychology. Te lola wingo le upo le philosophy. O lala wingo le meteorology.
Wale ilonga se upu mamafa. Me tale sto ina, san. Se malia o te le loa. O te le malama. Sauni to ina wa tosoro na pāpau te ili sami. La alu whaiva. Whai beritala lona tali. E pe atao. Tala to ina. Le lea whai. Sa oso me le wa. Sau e te alu e te tau wa. Ai o whea ngai male. Male ta whaiva. Io na olo lea. Wa atua. Tau wa le tama. Ai maulu lalu to ina msaulunga. Me le ia. Wa a ele whaiva o tele ia. Me roto ina, ia, ta wala a fo il ta whaiva. Whai mai ofi mai roi le awa. Ai a matoron si tai. Me nana taele, ele ngalu le waa, pa ulo ila loma tama titi. Ua ma wala au mailon ta mafiola. Ia o tanga tuale to ina le foe maalo le waa. Sa wale waa pasi le tama titi. Lai wala au mal tama titi ron tama. Ile fiola. Mai lo marito ina. San. Te lol meta or swimiology. Ya, swim mai. Swim mai. Ole au ngore tala tamaiti. Ole taime te tu ua ile nganga pa ia. Ma e wha mua la tamai. Taimi fo ina e wha sanga iai. Le ola o tangata. Ma puapua ngā. O leo winga leo le nganga pa ia. Ina ia whātu mawina. Awa whaine i whaasiri au pule. Lou i loa ma lou sila fia. I le malama lama ua e maua. Le poto malata ma ia e mana tua. Whātā ua. A o onga mātua. E maua i manuia. Nā paula lor me mau. Te lor me ta ure swimiology. Ia, ole nā. Au mai. Nā e fiola au. Ole la unga le suafa ma malu o le atua tol taspa ia. Le ta mā, le alo ma le ngangsa. Amene. Ole manatu au tu ma le manatu tai o le so. Le sale neo Pentekoso. Lau fai wafi. Lau fai wafi. O le tusi o ngā luenga. O tala wha mau ia luka i le lua e kalesia Kirsiano. Po o tala i le Yesu toi tu. The account of the resurrected Jesus. Taimi e wha pēna alu e le tala inga i le mana o le nganga pa ia. O le atoa le wa ia luka, i le tusi le neo ngā luanga. O le mana o le nganga pa ia. Na wha Sofia mo e aluanga i loto ma nganga o la wa apostolo. E whai le fe au. Mamo moli le mau. O le asale nei o le Pentekoso. Ma ua wha mauina i le kālena le au Kirsiano. O le aso sa o le nganga pa ia. O se tae au tu matila i le kalesia Kirsiano. I lona tala wha soropito mai lava i le amatanga o le kalesia. Se ia o mai lava i neo naso. O le tae au na whanau i le kalesia. Ina ua fio ifo le nganga pa ia i lungo o le auso. Se i matua wha ato ato inai. La lato ngā luenga wha tu funga o le tala le lei. Awale mau e momoli. O le Pentekoso i lona winga. O le atoanga o aso e 5 talu ona toe tūle li. Malona fioa i le langi. Ai au wina ifo le nganga pa ia. I lunga o le au soo. Ina ia maua i la tau le mana. O le Pentekoso. E leo se mea faufato a. Tupu i le taimi lea. A o se tasio ainga whaau au o tumu maanga masani e iuteia. E tolu a tau sa minga i longa. E masani e iuteia i tau sanga te tasi. O le tau sa minga o a reto e le whaafeteina.
po le Passover feast. O le tausa minga ulua I fua o saito ma mea to toi le lau ele. Ia po le Pentekoso lea. O le harvest feast. Ma le tausa minga o sunako. Tabernacle feast. O le Pentekoso. O le tausa minga o sele selenga ulua I fua o saito. Ma fua o le whaatoanga o le lau ele. Le mele sa wha manatuina ina ua, to ai tau nuu I kanana. No nofo ai ma whai mo la tau le lau ele. O le nganga whaafetai o le nuu I le atua. A waetari tonu Israelu. O wha manu yanga o le lau ele. O le wha ai longa lea o le atua whaifea ngainga ma le nuu. O le whaafetai e ave I le atua lofa muti muti vale. Le atua pule ao ao. Le atua silsili ese. O le tu maleanga masani e yuteia. E so le tausa minga o a reto e le whaafeteina. Ma le tausa minga o le Pentekoso. O lona winga e taua lunga le tausa minga o a reto e le whaafeteina. I le tausa minga leo le Pentekoso. Ai whai mai le mau. O le vai sa pati tonu lea na whai e le tausa minga o a reto e le whaafeteina. Lea na maliu wa Yesu. Ae na toi tui le ulua yaso le vai sa pati. Lea lae whai tau mai e yaso e 5 Se ia o mai le teimi tonu lea. Ua tala whea unga le teimi. Ma sani o le tausa minga o le Pentekoso. Male a fio ifo le nganga pa ia. Ai o le mafuanga le ua ta ua i le aso sale nei. O le aso sa o le Pentekoso. O le aso sa mo le nganga pa ia. Ua whetau I tonu le tausa minga o le Pentekoso. Male a fio ifo le nganga pa ia. O le Pentekoso la o le whianga inga fau. Ua leo se ainga ulua I fua o saito. Ua leo se ainga o se sele selenga ulua I fua o le whatoanga. A o le Pentekoso o le whianga inga fau. O le sele selenga ulua I fua o le anganga pa ia. Ua leo se tae ao lana whaafua veta. Po se ta whenga na vili toi le moana. A o le tae ao lava na atoa. O le tae ao na ngase ai puava. Ai fati lo ai ngalu o whangalele. A wale usu a lele fale upolo o le tala lelei se I whaile tautua. Taute se sua lofi a wale fio mai o le nganga pa ia. O le tupu, o le ali o ainga, o le sao fitalai, a o le alala mutua tala. Ioe, o le pa ia lea ma le mamalu o le fio ifo o le nganga pa ia. Se I fea ngai ma le tangata. O le aso e le tupu fua. A wae le tu no faivona nu. A o le fio ifo le ngang pa ia. O le ngā luenga lava o le toe fuata ina. Se I pāpatiso le tangata. Ia whaamama ina ma whaafowina. A wale mau e momoli. E le ngata I le nā. A se I wha ato ato ina le pala ai ma le fefe. O le au tufunga molo lato whaatufunanga. Wha le nganga. A wale tala le lei mori mau. O le mena tupu I le lavaso. O le vāvenga o le mana o le nganga pa ia. Whai mai o laulau whai wafi. Ua to tō ifo I lunga o le auso. Nani liu wina ai I la tau se wa ainga unga ese ma le matautia. O le tau te tala o le auso I la la tau lavanga ngana. Ai malama lama o mai tangata sai ai I le lava I tuaso. E le ngata o iutaia. A o ta ngata mai nu ese. Sa poto mai ai Jerusalem. O laulau whai wafi. O lona winga. Laulau whai wa o le upu. O le winga o le afi. O le mana. O le upu e alu watu ma le mana. O le afi ma lona tāua. Na te whaafauina ma whaamamaina se mea. Na te whaamasinoina ma tofotofoina se mea. Ina ia a vele nā mea.
ma mea ato atoa ma le moni lona tūlanga e te tau ai. Whapena fo i tangata. Wa tumu le lalolangi. Wa tumu whai ngā malo o ainga e o i to tonu le kalesia. Wa iai tangata e fōringa i le leile vā tangata ma le vā wheloloa i maisi tangata. I upu mga luenga. A o tua atu o lo lafi ma ieli tangata moni. E tali whape nā le wingo le au soo. Au soo muli muli o le li. Se ia o mai lava i le taimi tonu. Le ana tupu ai le vavenga o le fioifo le nganga pa ia. Ma le aso le Pentekoso. O le fioifo la o le nganga pa ia i lungo le au soo. O le afi i waluifo. Se i whaafo wina. Wha mamaina. Wha masino ina ma tofo ina. E ala i le papti songa le nganga pa ia. Se i ave ese le tangata tuai. Ave ese le tangata pala ai ma le tangata fefe. A ia whaafo wina. Ia whai maso moni. Ua whaapa ia ina. Mo le mau e momoli. Ina wa uma lewa ainga me tautia. Wa tūla i main tangata moni. Mani tangata fau wa yeile mana o le nganga pa ia. Au wale ngā luenga fau. Wa tau nu upo le lii. Pe a au tau maua le mana o le nganga pa ia. E fai o tau mamori mau ia tau Yerusalema. Mai u teia o malava, ma Samaria. E o lava i tulu ingo le lalolangi. E le ipini e le mea. Ai a matalo le ngā luenga la u apostolo. Wha malo lo ino mai. La unga Peteru a li liwina ele tolu afe o tangata. O le upu ua alu le mana. O le upu ua yeile mana. E le fo i fua. Ai tō fasi on faiva. O le amatanga leo le lua e kalesia. Ma lona wha aua wina se i e o i tulu inga umo le lalolangi. Se ia o mai lava i le so. O le mea moni. Sa le whai ngō fia le tau saina mai o le kalesia lo na amitanga. Sa tele whai ngā tāma puapua ngā. Sa feto ai ma le o apostolo. I le urua i tala inga. Whai o sauanga. Fetulina i solo ma wha sino mia. Lama tia le ola ma mau ele soifua. Ai peitai. Na tuli ma tā ngau wale ufia le tamaitai. Wale ese ma se tufunga. Na tā mata sila e tau whale maule tapo inga. Ale mata i sau ale mata ale tufunga sili. E ui ina ua o ia le vao whangalele. Ma pe ia le tau alunga o manu e le soifua. O la ua apostolo ma le au tālai. Ai na whaatili a foe mo le ai. Ua nei le kalesia. Ua le na o se foe tau ina whae e le tau e ta whee le au. Le ai. A le ua mapu le tua sivi whaiva le ngong singa. Sa wha ngota i le monauri. Ua laulau sa anga o na whaiva. A ua ola i whale le la au le tufunga o nganga. Ma lana wha tufu nganga whale nganga. Ua e sapi. Ua o saafi. Ua whai tau o tātou tai au. Ua ele toi tai au a fua. Ua e tai au matua. Ma tā niu whea ngai maleata. Whale u mautuang yangi. Ma lae ola manafuang. O le fesili. E au mai whea. O le tali. Na afua mai le aso Pentekoso. Na afua mai le aso na fio i whaile nganga pa ia. Ma le afi ma le mana i lungo le urua i apostolo. Ma wha wau mai ai lava le nā lava mana. E ala mai i misionale. Ma sunu i ailo na ala whale o tātou whanua. Ma o tātou ele. Lea na afua ai o tātou tae ao le talalei. E ma tau tia whaiwana tu lo loa o le nganga pa ia. Malona mana. A wā o ia sa matai tufunga. I tufunga o le talalei. Mala lato whaatu funanga whale nganga. Pai mai se tasi o tangata tamai. E suafa ia titu i panofa. I lana mata upu sili o le sao. Po o le fifile mu.
theology of silence. Na mafua o na Emanuia le tala inga le apostolo ma missionary. Ona ua sa o ma fifi le muo lato manao. Ai fa leo tele manao Yesu. Ele mana o le ngang pa ia. O le manao Yesu. Ia tupu maola. Mau popo malalango fatasi lana ekalesia. Mea le tāua le me tāu pusilisili o le sao. Ma le tui ti tio o tātou manao. Ai wha leo te tele o tātou wola le manao le li. Ina ia folau ilangi maa. Le folaunga lana ekalesia. E le fesilingia. Apostolo ma misionale o le tala le lei le amitanga. Sa o ma tui ti tio lātou lava manao. Ai sa wha leo te tele yo lātou wola. Le manao lo tātou wali whaola. E ala le wha tasi mai o le nganga pa ia malona mana. O nei mea tā ua. E ma whauna tātou maua mai le nei tala. Se i whai ma wha manatu mo i tātou lau wha tua. Mua. O le tufunga malana wha tufunanga. Mo le tala le lei. Lua, mana o le nganga pa ia, ma le mau e mamoli. O lona winga o le manatu. O le tufunga malana wha tufunanga. E wha lango ma wha moe le mana o le nganga pa ia. E ngā nea ai le moni mau. I le mau Samoa. So se tufunga Samoa lava. E iai o na tapu mo na sa. Ai sea. E le ina ia wha ina il tufunga. A o le manatu mawalunga. Ia wha pa ia ina le tufunga. A wae ma mana o na whaiwa mana ngā luanga. O le tō whale atunu. Ia aua na isori sa le tufunga. Ina ne i mā lai o na whaiwa. Ma aisi la le whaatufunanga. E tausi i sa o lango tā ma lango wha E tausi sao le lang se. Sao le mata i sau ma le sila so fau. Sao le asa savao ma le fale tai le vao. Sao le mala fiti ma le mala pi. Sao le tau fale mau ma le tau fale whiangai. Sao le mea na i taua ma isi mausa. Ioe. Ina ia tu maule pa ia o le tufunga. Ma ia faa pa ia ina lana faa tufunanga. Ile maua Yesu. Ile toa fitunga fulu na awina e ta la ile malole atua. Na fata oto a Yesu. Sao tufunga o le tala inga. Luka se fulu fe upos e tolu. Ma Yesu o te awina atu o tau e peyo tamai maa moe. Ile vao luko. Fa ma mafa Yesu le upu awa. Awa tau te avese e te tupe. Aua tau te ave se tanga po se vai. Aua tau te whewa i le fale ma le fale. Ai aanga le ane nisi. Ia au tau wha manuia iai. Ai whai mai Paulo. Te Salonia 5, sfulu iwa e tau lose fulu. O loo wha ma mafa fo i Paulo. Le upu ale taso le aua. Aua tau te tineia le anganga pa ia. Ai sea. Le anga o le manatu o le apostolo. O le mata i sau le nao le ngā luenga talai. O le anganga pa ia. O le ola fo i leo le ngā luenga. Aua fo i le tau whaatau waa i perfetanga. Ioe. Le anga tasi le vai vainga o le autofunga o le tala lei. E iai teimea le wha maoni ai. Ma manatu whaatau waa ai le upforfola. Ai mana tua foi. E manatu whaatau waa lole tangata le upforfola. Ua ia tau whaatau waa ina foi. Le ana le upu. O le au ngale o le anganga pa ia. O le tufunga o mea fau. Na te wha fau manatu ma awala. E wha tino ai le ngā luenga. Ina ia tu maule pa ia ma le mamalu o le atua i le ekalesia. Ma ia avea pele ekalesia. Ma lana misiona. E wha aua wina le mana o lo tātou wali wha ola. I so se tulu ingo le lalangi o iai mawhitianga.
Le au soe. E leo se teimi tala fea ngai ele nei. E toe sa saa ele fafao. Ma toe ilo me whangota. Po o tala fea ngai pea. Pe whaale leia atili. Fono upenga. Toe fau. Ni mea o sa tio le waa. Ma toe sanga fe furi sai. Anga waa o le au ngalu lue ma le au tautai. Po o tala fea ngai ma wha longo ma le wha e tete. I le si ufo fonga o le matai. Tu funga sili. Mausi tai ai. Ai a o se whaingata mai lea. Ai mana tua le au soe. O le amatanga sa o leo se tau ma whainga wha maoni. E ilo fe au o le tua nai. E mana o mia ai le loto tele ma le loto maulalo. E a mata i a te oe mau. Wha tua ma wha lango i le pai mai o le nganga pa ia. E wha sao ai ni mea o wha le tonu le tua nai. Ai sa ili ai nisi ala fou. E siri ona sao mo whaiwa wha au. Au wale mori maua le kalesia. O le wha au toi wha manatu lo le Pentekoso mo i tātou le ne tau sanga. Wa tu ina maile mana o le li wha ola. Ia i tātou le kalesia. Tātou te wha au wina. O a maile upu ma le mana o le nganga pa ia i lau wha tu funanga wha le nganga le kalesia. O tu mau e le afi o le nganga pa ia. Pe na o le upu o mate le afi. Pe na o le upu foi au o le aise mana. Ioe, toi ta ngai masila. Po o fea o anga i ai, le sa fo lau o le kalesia. Po o fau i luma, po o fau i tua. Ta te musu ina ne i peilo tātou sao le vaa o to i lolo. Na le i loa pe alo i luma pe alo i tua. Ina ua fetai iai ma whainta. Le kalesia, aua ne i fotu ne fesili le mauti noa. I lauto wha tu funga o le tala lei. A ia tu mau le te talo ia so uma. Ma sa ili pēr ma le mapu le mana o le nganga pa ia. E whai ma fesoaso an sili. O lau wha tu funanga wha le nganga. Na ma liu a Yesu. Ma toe tu manu malo na ia wha pe mai. O te alu wa e lo tama. Ai au wina ifo lo o tau fesoaso an sili. O le nganga pa ia lea. Fai mai upo le atunu. E uina ta lau malai. Ai au na sa. Mauna tapu a malai. E ui fo ina lo loto le vao. Ai longa lava na tua oi. O le tuinga ui ma le tapu toa li i pe a pale i tia seu. E sila toa. E matuas toa le sila. Ai sea. Leanga iai manga seu vale o seunga. Ioe, ina nei me ane ua asa le seunga. Le au soe, e iai sa, e iai tua oi, e iai manga seu vale o tatu whaiwa whale kalesia. A o le sila to toa ia Yesu, ma le mana o le nganga, e le asai, le whaatu funanga mo nganga. Ai sapi ai i manuia. Ne au soe ma le au whaafafonga le nei tai au. Sa ili le mana o le nganga pa ia. Pau lea. O le ala i maa loa tātou ngā luenga whaatufunanga. E maa popo ai ma sao le kalesia. I lona whaavai wa uma o na tuu e Yesu. E o ai le whaavau. Ma Yesu, o ia o le whaavai. O le ngā luenga tiae o tātou o tufunga. Ia sao le ati nae o le kalesia lon whaavai. Ona le ai lea o se popole. Ai a pi o le ngā luenga le tufunga e fua le whaavai wa umona whaata oto. Ona ta ape leo le whale o le atu. Wa mai le ngā luenga le li. Tātou te whaua wina. E so utu le vai. E tu lima le vai. Ina ia ola ma manuia tae au a fua o le kalesia. O a mai, o tātou whaiwa. O le taulongo i whanau. O le taulongo i ainga. O a mai lau whaatu funanga. Sa iei se tasiuru ngā li.
ta mama le tina malana whanau. To anga i o le fafine ma le whanau e o le lotu. O le ta malona la manawa mai ama sau nofo le whale matamata le TV. O i la sa. Fiule lo matua e tawanau e le lotu. Siri a iel matamata TV. Ia o le sia sa. O le fafine malana whanau le lotu. Ai matamata le TV le ula lea. E whea unga la le kia ko le TV le toina. Ai saulo male, whasalaunga le teine fo le e sau noa mele amatanga ta tala ia. Ia, whasalaunga le TV. O sa moa, e whaavai le atua. Ai ta tala mele o male toa ulu mai wa umale lotu. Ia lo matua male whanau. Ia na ulu mai wha tua ilunga male toina whai mai. O mai la ia. Mai wa ai TV le. Le o sau whasalaunga le teine. Ua whaama vai le atua msa moa. Te fiolai. Le au soe. Te tate musu. Ina ne ave e whapeane e louto lua malau whanau. Ua whaama vaile atu o msamo. Taua ina ta ofi lau finangalo. O Samoa na whaavai i le atua. O mea uma le atunu. E whaavai i le atua. O le ngā luenga le nā le nganga. Ia o ta tei fo. Ua whai mai e le tā ua le atua le whaavai o Samoa. La le ua pisa o. Mai o le atua wana o se mea whaapipi i le whaavai. E whaasino e le nganga pa ia. Ina ia ute mga nea. Mea o tutupu le tātou wola. Ma vi ia aid suafa le tātou mtai. Ia mana le upu. Ma ia maua le upu. Le kalesia i sou finangalo. O le upu e alu ma le mana. O le upu e alu ina ia tō fasi le pelu. Ina ia tū mau. Le mau poponga. Ma le lalango whaatasi o le kalesia. Nei tae au e o lava i le whaababau. Manuia le Pentekoso. Amene. O le vi inga o le atua. O saunia. Oh,
O le a whai uri tātou tāpo inga ma le sauninga. Whapa iai ma le tātou fua i le nei asa. Taulanga e le tusai, le foai ma le maau le nei asa. Mato uofo ina atu le ali ie, nisi o vaenga o lou tamau a inga e ala i tupe. E fai ma taulanga ma moli a lou nuu ma lau kalesia. E le ngata i lea a o le soifua ma le ola i au fe au ma lau ngalua. Mātou te ofo ina atu i ate, o e se ia e whaapa ia mai. Ma e wha manuia, i le nei tau langa wa saunia mo lo suafa. Ia iailo wa lofa tele lo mātou matai. Ma e sanga wha manuia mai pēr. Ma ia o ina o mātou wola. I le loto foai mo oe ma lo finangalo. O le au mātou mapuane ma malo lo. O la mātou wala au ma leo lenga tama. Ia tūmau mai lo wa lofa tele. O lo file mu ma lo manuia. Le lofa sili o Yesu ke liso lo mātou wali i whaola. Ia i lunga ia i mātou uma ma lau whanau whātua tua le laulangi. Ai maisa o le mea lofa le nganga pa ia. Ia turi lo ina ai i mātou. Ma ia au whaatasi ma i mātou i so taimi. E ala lava la mātou te talo i lo suafa manu malo ke liso. O lo mātou wali ma lo mātou whaola. Nei e whaavavau lava. Amen.
Ia, o te taritonu o lea ua motu ila ngi fo ile wha apolo ma le wha sangi ile ni tai au. Ia ea fo ile taulanga si tia e sulai na ile alofa maleanga de leo de tapa au sili ile langi. Ile sa avea ile sunga ile whaife au no fo ainga ile sunga ia tu ia ana sa nganga mau tatu o si taulanga ni nia sa. E mamodi atu le nganga whaafutai tele whaia umasui ile sumai ile sunga le whaafengainga. O le sua le au whai ngā luenga. O le lo le tatu e kale sia i ona tūlanga whaalupe. Ia e whaaleo ina le nganga o le whaafutai tele i lau sunga ili nei tai au. E tu sai fo i male upu fola fola. Tāpena ina le lei. Ia o le whi au o le tala le lei e maisi o le nei au sa o le Pentikoso. Ia ai ale whaafonga fonga le tatu e kale sia. O le ngata i lea, ia o wō maainga, paanga, o ila tou o tātou mafuta whaatasi le tātou tāpua inga ili nia sāpa ia e miso le nia sā o le Pentikoso. Whaafutai tele lau sunga ile whaiwhi au, o na o le sāu nia le lei, tāpena ina le lei, ia ai maisi ai ale whi au tau moni moli ma le whetalai mai o le tua, ia ilana lafu maa moi ile ni tai au. O le talo ale, e kale sia ile sunga ile whaafengainga e maisi o le kale sia, ia maua pele tō whā i le tua. Ia maua pele upo le ola a wā lawale ngā luenga so tau au i le sunga i le whaafengainga i lau sunga i whaiwhi au tui. Ia e tu sai fo i ma le fola ina ia o lea fionga pa ia lea tua. Ia i lea sā ma lea sā. Ia whaamanuia fo i lea tua i le fautua le tina. Ia e ale ngā luenga piono tātou ngā lulue whaatasi ai. Ia i tonu sio tātou e kale sia nei ia i uta. Ia o nei au sā mau na fuafuanga. Ia whaamanuia te lele tua i fuafuanga o te toe whaafitai le mafuta mai. Ia i lau sunga i le whaafengainga. Ia e mai se fo iro tātou e kale sia. Ia malo tā puai o le fo ua maea ia fi au o le sāpa i o le li. Ia te tonu foi. Ia alu male mana le upu folo nei yaso. Ia e ale whetalai mai o le tua e ala mailan au auna. Ia peo le fatu na pa ui se ere le lei. Ia tupu maola ma tele i penia nganga mo le tua malana whi au malana ngā luenga. Ai ore nia sā ia uti tari tonu. Ia ole a whaamuta i ia le au nanga le tātou tau tua live radio. Ia e maise foi. Ia ole tau tua ale e whaka sayu tā tu sāi ma tāpua inga o le a sā ma le a sā. Ia o fufuanga o te toe. Ia lo whangia le tua. Whi au fo i mga luenga. Mati uti ma whaivo le nāwa yasu fau o lumanai. Tātou toe whatapa i fo i le nā sā o lumanai o le whaamanatunga. Ia o maua lo nā lofa malo nā anga le leilo tu soi fua ma so mātu wola. Ia o tō auna le nei. Ia a lofa tele ma outou. Ia manuia tele ia ti uti ma whaivo o te toe le la sā pati pa i o le li. Soi fua ma ia manuia. Oh, le tupu shani, Yeshua no Ia, soi fua mai manuia